khajani poito khlanyaro sing mathangjakmani tamo o kokthai kok kathar no tui wanchuglai tonglai mani abono sing manjui thangnai tinio sing mathangjakmani tamo abono saimana sakang mathangjakmani tamo ya o kok no tuise sing sakang wanchuglai grawano tamni hinba tinio kwbangma borok no mathangjakmani kok no tui pherlai mung tongo tinio poito khlanyaroni bisingo no mathangjakmani tui srai ongeni bagui saksangni gyan buddhi bai wansugui omahai kese mathangjagona hnai wansugne botongo sengnaya no Ephesians chapter 2 verse 8 and 9 tamni hinke kaitor khairongma baise noro poito khlaima bisingti mathangjago sing tamo khlai mathangjak hinke poito khlaima bisingti omonorok samung khlaima baiya kaitor rima baise oro singnugo sing samung khlaimani bisingti mathangjago o kogya abo kaitor se singnoriwo omonorok samung khlaima bai onyaba oroko kodor sanani kusubu gurei jora jora kwbangma borok no samung kaham tangise mathangjaknai hinei wansugui tongnai botongo aboni bagui borok samung kaham bo khlai tongo samung kaham khlai kangke mathangjaknai mathangjak sunai hinei bokha berajak botongo phiaba sing kathar elembak no khuk tangi nyake saimano borok sakni samung bai sakni ajima bai ebake samung kaham khlaisini khlaima bai mathangjagi manya tamni hinba sini bisingo sumsok tongmani bagui abono samung kaham bai hui manya asini bisingo sumsok tongmani abono hunai hike Jisu Kriston thuino kari tei kuno lama se kri abon bai Jisu Kriston thui bai susajakna se nangnai abon bai kaito singno Jisu Kriston thui bai Jisu Kriston bising tui singno khairoka mathangna bagui singawno poito khlaima bai simino mathangjagui mano angoro kok sana thaingya je sing samung kaham khlaimanya sing samung kaham khlaimano sing samung kaham khlanya nango tamni himale ang mathangjaka hinise sing mathangjaka hinise samung kaham khlanya nango khlaidi kaito aro tebono hamari khlainai kwbangma borok samung kaham tangi mathangjago hini wansugui tongmano kathar elambak no saklaikha sing kokoto sani mungsapan kri sing poito bai simi se mathangjago number 2 Jisu tongo huni simi saiman ma bai mathangjagya tinio kwbangma borok no Jisu tongo bokaitor hni saimano haipano borok mathangjakya tamni hinba borok bukhabai Jisu no poito khlaiya borok khaki philya borni bokroko simi tongo i Jisu tongo aboni bere te mungsabono borok khlaiya singnugo Matthew chapter 7 verse 22 to 23 ano subrai hinnai rok borok bebak no kaitun hao hawi manglak tamokhe sukna hani apani musutui tongnai rok simise hawi manano singrunugo kwbangma borok kaitor tongo subrai hinipano borok mathangjak nisau tamni hinba borok Jisu Kriston tongo hunile saimano haipano Jisu Kriston kok bai tongya kaitoni dagi matui tongya borok sakno isapano se slailia borni mon poriboton eba pap ni borok khasi kipilya abon bagai oro sawo o salo borok kwbang mano ano hai hinoi hinano subrai nini mongui sing kaitoni kok saka nini mongbai sing matai hamya kwbang mano riklaikya nini mongbai wana masingja samung kwbang mano khlaikya ang apuruke borno hai hini sanai ang norokno sise siniya ane aroni thangdi sengtarok kwbangma borok no Jisu tongo hunile saimano phiaba borok bukha slaiglak bukhano krak khlai painai borok agini tomongo kipli painai abon bagi borok paitani salo sai khibijaknai hini sau Jisu Kristo bai sengtarok hinise hinjaknai hini sau obo sini bagi jotoni bagi no kaisa huske tongnani sing kaitono saknai yaung thai gari sini kaitor bisikse kathar bisikse kirima singsa bo ihingke ihino eke sing number 2 siringi mankha Jisu tong huni saiman mani bai simino borok mathangjagya phiaba kaitoni dagi matui tongna nangnai
Kabangma borok no saka Jisu Kristus mu bai kabangma samung khlai phunugo pia bisingo hungge kaitini dagi mati tongya obahi borok bai thago Jisu Kristus bai sini jaglak ni sao singnai no number 3 good person khoroksa jotto nislai borok kaham ongui manmani baibo mathang jaigya hinba borok kaham kusikuri kathar elambago srai sreke sao room 3 ni 10 kaham khoroksa pon kuri kebo kuri hini sao o sangsar ha ganangai nogode phatrode sakri de khlaiya kaham kebo phanu kuri hini kathar elambago sao ekjohon ekni 10 no khuk tangano tomuno sing sumso khlaya hini sake sing kaitono se tatal hinma klayo hake binikok sini bukhao kuri sak no sing kaham ni wanchu kangke kaito singno sumso ganang hini samani kaito se tatal ongma klai nei hini sao mane no borok kaham ke buguri sak no jese pon kathar kenuk di adamni thui sinaro to se tongo sing sumso ganang no aun bagai orosao sumso klaya omhai borok kusikuri ake sing sak borok kaham hini wansukma bai borok kaham ongano borok kaham onginai mathangjagon hini wansukmani abobo sugya se ta kaisa sing naile no biblically boni kaham knowledge tongo bible ni kaham knowledge tongo haipano bo pharisai hai bo mathangjaigya Matthew chapter 23 verse 25 to 26 singnugo kabangma pharisai ro bible na tui kaham knowledge tongo haipano borok bukha kipilya sumjori sobabo tongmani bagai korab ongjak borni wansukman harma mannani sanani kungsuknani saktornani te chair manani bagai se borok tongo awan bagai bible ni kaham knowledge tongma bai simino borok mathangjagi manya singte kaisa nainai sing jeba kaisa ni mothani member rongkha eba ke christian dharma habma bai mathangjagon hini wansugui tongnai bo tongo pheba bible sao sing christian dharma habmani bai simi eba ke kuno mothani member ongmani bai simi ang mathangjagya Matthew chapter 15 verse 8 and 9 o borok bukhuk bai anolobo phia bukhale borokni ang bai saljak se hini kaito sao borok ano surina samung nangjagya tamni hinke borok banok mani kerong no se borok kaitini kerong hini furengo oro singnugo kabangma borok ang o mothani member ble christian dharma ang habjak ble hini mungsa wanaya oi sring ke tongnai bo sak no khom ongjak tringui tongnai bo tongo ang te nyangli ham bathangjaka hani ani ma pha khoroksa christian kaham aboni bagai yang mathangjaknai ta hini wansugui tongnai bo tongo ani hi ani ang phayong pastor song hor khlayo aun bai angle mathangjaknai ta hini wansugui tongnai bo tongo oborok bepakno abo bai borok mathangjagya singte bonugo number 6 khoroksa sing educated person ongma bai mathangjagui manya kabama borok sak no sijak nukjak jotosle buijak hninai angle mathangjaknai wanaya hini tongnai bo tongo ringmani bai simani bai nukmani bai borok mathangjagui semanya 1 Timothy chapter 6 verse 20 sing srai nugo o Timothy nini yago yafarmano ning kaham ke tondi baksa borok si yafano sing siwo hunui o sungsani kok naingya sawi kok banglai tongo borok bai ta tongdi Timothy no Paul sao nini thari je mathangjakmani kok no rikha abo bai krake basawi tongdi hini sao sungsani kabangma borok no ang siwo sing siwo hini wansugui tongnai bo tongo ang khoroksa doctor kaham awan bagai ang siwo sungsani a kok simasuk kaitini kok no bo sinai hini wansugui tongnai bo tongo ang khoroksa master khlayo awan bai ang kaitini kok no siwta omaike wansuk nai bo wansuk tringui tongnai bo tongo phiaba sing kathar elabakno nukhe saimano o sungsani ringmani bai simani bai borok mathangjagi manya obor bebak no sungsani kok se duniadari se o duniadari kok bai sing mathangjagi se manya aun bagai oro sing nugo o Timothy
nini yago ya farmano ning kaham ke tondi baksa borok siya phano kaitoro pholao mungsa siya phano ang siwo osungsani kok bai kok nangya sawi kok banglayo ni saw jora jora o singmo tharogo kok sakangke ganang bhaike ganang ongnai bhaike sing unnati ongnai bhaike sing culture nareknai baksa baksa to mai keu saipayo o bible marketing ni kok bo sijak tong hone tamni hinba kabama borono sak sakno ang osungsani sima hai o kathar elembang ni kokno bo sinai hini wan chugui botongo phiaba sungsani simani nukmani bai borok mathangjagi manya kaitunar ni kok baise number 9 signugo baksa baksa borok baptismo ongma bai mathangjaka te wanawi tongna nangli yahnei tongnai botongo bo baptis nawi nogo asugui salsaphano girja thainge botongnai tongo bono singke bosanai ang Christian ongjak bole ang baptist najak bole abo banyo mathangjaknai hinoi bukhano khom khom ke tongnai bo tongoi tongnai phiaba baptist na babai borok mathangjagi manya baptist nawini sing mungsapono khlailia kaitini kokno sing khnalia baptist na babai sing nogo soksake asugui tongkha abo bai mathangjagana hinoi ning tawan chukdi baptist mongkha abang sakki mase ang kaitono poito khlaikya ang Jisu Kristono poito khlaimani bisingti kaitono go katal khe asayo kaitono katal khe asaimani a sakki nongkha ang baptismo namani phiaba sing jora jora o kaitono katal khe asaimani yagulo sing kaitini kok saya pholani samung saya aon bagai sing Kristo torlok manya himi thangmanya nogo simi asugui tongo backslide ongi thango sing aon bagai baptismo simi nama bai mathangjago hini tawan chukdi baptismo ongkha ang poito khlaimani sakki se poito khlainai borok bo kaitino katal khe asayo bo dut ningi torlok yang khe bo thise thangnai kaitini kok sino mothangnai kaitini kok se sini dut kaitini kok se sini samung karak te kaisa singnugo baksa borok kerong rakhokma bai mathangjaknai hini wanchungnai botongo Jisu Kristo Kalvari kruso samung pai sugya kho awon bagai sing kerong rakhokna nangnai yok mate rok sabat chal rok kabangma kerong rakhokma bai borok mathangjagya abo ang saya elembak se sao Galatians chapter 2 verse 16 haipano sing sawi mano Jisu Kristo no poito khlaima bisingti simise borok kaitor bai kaham hini romjaknai kerong tongma hai khlaima bisingti kaham hini romjagya kerongo tongma hai khlaima bisingti ya Kristo no poito khlaima bisingti kaitor bai kaham hini romjangna tei singbo Kristo Jisu no poito khlaio sing Jisu Kristo no poito khlaima bai bisingti se kaham hini romjago kerong khlaima bai kaham hini romjagya sing je salo kaham hini romjago abono sini mathangjakmung kerong rakhongma bai sing mathangjagi manya te kaisa sing nugo khoroksa jotno he rangri tongma bai bo borok mathangjagi manya bo sungsani jottoni slai ganang kuk phanongthun boni sana sabaya ningna ningbaya jasuk pano tongthun rangrini bial kri phano tongthun bo mathangjagi manya singnugo Matthew chapter 19 verses 21 to 22 Jisu bono haini saka ning kaham ong sukna hinke thangdi nini tong kurui bebak no phalbai arang no kuri rokno ridi hake sukna hao nini arang khati jaga no omhai khlaibai khe ani logi phaidi asi klasa abno khnawi kha thijagi thangka bole snamui ganangbla jotto nislai ganang ko khini sao bo Jisu Kristo phaisni sekang no ganang Jisu Kristo phai Jisu Kristo tamasaka hamale jotto tongkuri phalbai ani logi erik thadi aboni mane no ganang ongmani bai simi mathangjaknai o ko gya bo Jisu Kristo phaiawi ajugi tongman khamo Jisu Kristo bonotai nangla kahini saiman khamo phiaba Jisu Kristo tamasa ani logi erik thadi chingtini sak sakno poito khlaihni dabi khlanya rok ebake sak sakno Christian ni sanan musungne rok singba Jisu ni kulogose erik tharlai tonglayo awon no sagri rok sing joto sagri se Christian ba okulogose sekang sing sagri se ning Jisu ni sagri de Jisu ni sagri boniya pri songi himnai
boni ukulogo thangnai boje sa abono khlainai abon bagui sing rangrio ganang ongsukma bai mathangjagui manya ta kaisa sing nugo sini social status abo belai kahamungui mano yake bo koroksa CM PM ongui mano abon sile kusugo hingke America ni president phano ongui mano a social status tongma bai bo borok mathangjagya singnugo Luke chapter 12 verses 15 to 21 hake bo lukono hai hini saka sisai tongdi podere pod khamai mungrok bai huske tongdi tamni hinke ganang phano ongthun rangri bai simi borok kaham ke tongi manya singoro nugo rangri toma bai eba social status kaham mongoni bai borok mathangjagi manya singawno pura pori ke saimannai ta kaisa singnai nai Exodus chapter 20 verses 3 to 5 ani bos kang norok te kubun matarok no ta tondi norok sakni bagi nokasakani mungsasukno kosolke eba hasakani eba ke tui bisingni mungsasukno kosolke mang tatagdi norok aborno ta khulumdi phiata buta mondi tamne hinba ang noroni subrayung kaitor ongkha risi ganang kaitor ano khibinai bufasongni sayani bagi busarokno kusung thamte kusung brui mazra riwo oro singnugo kaitono kari sing mungsasik mang no tagi khulumui se manya abong thung Jisu Kristoni murti ongthung Jisu Kristoni photo ongthung cross eba je kuno sing tagi khulumui manya sing kubun takjak mataino khulumani baibo mathangjagi manya paithago ongkake Jisu Kristo sao John chapter 14 verse 6 angno lama angno kubui angno mathangnai ani bisingti phayake kebo phano khoroksa phano mathangjagi manya kebo phano khoroksa phano aphane aro thangi manya sengsar ha ganangei ning kabangma lama naitugui mano kabangma dormorogo ning thangi mano pheba Jisu no karite kuno lama se krei kubun lamao kubun dormo ning jesek phano khasik di thangdi mathangjak mani krei tamne hinba Jisu Kristo ongkha kubui te lama bo se mathangnai hinisau buni bisingti thangke simise sukna hau sing mol brum brum tongine obonongkha mathangjak mani tamoya phaine selo sing mathangjak mani tamo o kokno se serengei thanglainai kaitor norok jotono hamari khlaiton tun amen